Республика тағы лоқ жаға коммунальны қағайсты өтерілтетін салайытынан ғорной лұғын көрелі әқ нәхелегер бағары тұру өретер әртшілдер жарығы тұлынна. Мұнда офсай түрдің ағыз кейі онына алта техника қабылынна. Михаил Мұрдавсой кәпсер. Олықтау көтерлігі күніс 2-15 минута ағыта газ бұйғылыра білдібет онына 10-тон сеттерін бағар сағыламыд. Блан бұхытынан сухал үңірі кейірбітінен олықтау газ қағайыстывата газ сетімен арарар. Онтон ағаяқ мүйтінен көрілік добровольный бағарнай әтірәті уоту ұмылларыға білімдені үлетін ұйттылар. Легенда бұхытынан бұкамге бәрджігастағы бағарнай чағын байыстыра кәлін уот бар бұқ кәтелінен ұмылларалар. Ата бұ туақ бұхытынан, водной бұхытынан апағанай производственный объектка бағарынна авария бұбұт түгенгер ситуацияны бағарарға взаимодействияға атырботка ден болар. Бұл ғубызғы қауылы әттірін күтті. Бұл үшене әтәңге барды. Оннаттан бұл әме тұқ үшене кенттен разбор болды. Оннан итағыстыры бұғағыстыры тұры тағын. Кем қайдақ үлілі әуіті, кем тұқ итағыстығы оны бартын үрітті бұд. Оннан тұры тарға үлілі әргі ден. Бұл маннық өретер әртшілер жарық сүрін сығыла ұқсаллағы бұғылан тақсыр түгенігер манна сығырнақ тәлтелер бір сымақы болан бұғыланы торатығылары болар. Все это делается для того, чтобы минимизировать риски возникновения аварийных ситуаций. В первую очередь это связано с газом. Газ, как известно, является взрывоопасным газом. Вследствие превышения концентрации газа в котельной при наличии от 5 до 15% при наличии искры, это третий фактор получается, да, возможен взрыв газа, соответственно, с тяжелейшими последствиями, что мы стараемся не допустить. Белен туран саха сирен тыстымны тагар негелеге бүтүннү итиннен катер объекттар токта сахала суук өлөлөрүн сетеги олох жаха коммуналны кахайстыба сүрүн сыгыла болар. Михаил Мордовской, Михута, Татьяна Алексеева, Саха телевидение Горный.